Kala ka wonti ɗon, assalamu alaikum. Je vous dis grand merci de la confiance et de l'attention. Donc ce matin encore, comme vous le voyez, nous sommes avec le frère qui est là, là. Ko jooni jooni kadi bimbi ɗo woɓɓe dawani lan ka suudu ɓe pita. Yo men ar men ndaara, parce que ɓe tanƴinino kamɓe kadi ko musiɗɗo maɓɓe wonuɗo pita. Mais malheureusement, men ardi e maɓɓe bimbi ɗo, ɓe ndaari, ɓe tawi wonaa musiɗɗo maɓɓe mo ɓe ɗaɓɓata on. On kadi wono yaltuno heɓi duuɓi heewɗi, ko yaata 20 ans e kadi. Mais en toute sincérité, la situation devient de plus en plus compliquée. Donc anndi men artino sagata o, men artino ɓe hanki ɗo. Hannde ɓe waalike ɗo. Ils ne parlent pas, ils ne communiquent pas. Jooni non, nous les partenaires, les partenaires de l'ONG, m'ont encore dit ce matin, Mariam, lève-toi, tu vas aller chercher le monsieur. Tu vas le diriger à l'hôpital pour son traitement. Mais hiɗon anndi ko hanki yaltuɗen ton. E ka urgence, on n'hospitalise pas à l'urgence. Donc, ko ka urgence ɗi wonete ɗon. Parce que ko maa ɓe libéra lit on. Jooni non ko ɓe doit hospitaliser ɓe ɗon ka médecine. Le médecin chef dit que place alaa. Et donc c'est vraiment compliqué. Et la seule clinique qui est à Mamou qui pouvait hospitaliser cet homme, je les ai appelés selon le responsable et il dit que malheureusement, ɓe inni jooni jonnaaɓe consigne hospitalisugol yimɓe ɓen ka clinique. Moi, je comprends pas les choses. Ala kadi, de toute façon, j'invite l'autorité. J'invite la mairie, l'action sociale, surtout toutes les personnes concernées de venir, on va sauver cet homme. On va le sauver, puisque oui, nous avons commencé son traitement. On va le sauver, puisque si c'est l'autorité qui s'implique, on aura quelque part où on peut l'envoyer pour son traitement, même si c'est l'ONG qui va payer les frais. Parce qu'à l'avance, je vous informe d'abord que nos partenaires qui ne sont pas là, tels que Sista Menti, Sista Menti nous a envoyé un montant de 1 300 000. Fii yo men yahu men sooda guutu, men wallina. No ɗaɓɓen piletu, men yoɓay madame. Sooden piletu. Ɓe waɗa mo ñaametee poore, c'est pas bon, c'est qu'on veut éviter. A ɗaɓɓen piletu, no tawa waɗto madame. Ɗaɓɓen piletu ni. Ɗaɓɓen jonno, sooda nan en piletu. So yimen e waɗde o émission ɗo, ko fii toujours e ittumo ɗo. Hanki mi addimo ɗo, mais mi hewti, mais tawi mi ɗaanaaki. Partenaire ɓe am ɓe ɗaanaaki, mi ɗaanaaki. Mais Mamou, hay si tawi woni ko a aade ñuudu normal jo. Ɗaɓɓugol suudu ko problème. Mariama Touré, ko wallahi min kadi hanki mi waalu miijaade. Mi waalu miijaade to min ndarno fof hooti min hay. Et je signale pour le cas de Fatou. Loosɓe ɓen Fatou ɓe ñilan bimbi ɗo wondema haray Fatou ne peut plus rester là-bas. Haray ko e yan bagage ji makko ɗi, si tawi woni mbuɗu ko yoɓuɗen kon 3 mois yiɗi ɗi yoɓunoɗen feƴƴi, haray Fatou ɗo yalti ɗo. Donc non, moi je vous signale d'abord que je prends pas l'engagement pour chercher une maison pour Fatou. Si on ɗaɓɓanay Fatou parcelle, darnanen mo mballe, sinon on haray Fatou ko ma won. Ce que je ne voulais pas. Mon andi, c'est pas moi. Moi, je connais les difficultés qui sont à Mamou pour chercher un logement. Et puis, kadi garantie ɗuɗa. Garantie ɗuɗa. Yimɓe ɓe yiɗama ɓe yiwgol bonheur ma, les gens qui critiquent nos actions là. Il faut passer par ça pour atteindre Fatou, fii won ko menen woni Fatou, o heɓi problème. Vous comprenez? Donc, ko wuro ɓen ko si tawi woni Allah ɗum woni, mbaɗum Fatou ko ma yetto. Ah oui. Ah, ɓay ko waawude, si yoɓi, si yinni yoɓi accu hakke, si tawi woni ɓe ni vraiment, ko ma o yalta, on n'a pas le choix. Donc ce matin, on m'a informé, min jooni pour le cas de Fatou, je vais d'abord garer. Moi, je vais gérer le cas de monsieur. Ko e mbuuɗi makko ɗi lande ton, o yaltu, so o yalti, mi ƴettanta mo engagement ma mo. Parce que garantie ɗuɗa. Ko loosuɗa o ko gere. Ko loosuɗa o ko problème. Si na añi tawta ngal haɓi ñande ɓe ko ɓay ɗum no mari gollere wona fii Fatou tout. Donc c'est compliqué. Haray c'est ça, hein. À moins que si sa famille va chercher une maison là-bas. En toute sincérité, c'est ça. Et si vous aimez vraiment le bonheur de Fatou, pour ne pas qu'elle retourne au village, je vous apprends ce matin, on m'a dit encore que non, donc, haray, cherchez-nous une parcelle pour notre Fatou, on va construire ça. Pour le téléphone, c'est. Vous allez m'excuser beaucoup, hein. Je ne suis pas avec les éléments. Et nos émissions, et nos Conakry pour des actions. Vraiment, tout est compliqué. Je suis avec un jeune qui m'aide pour les images, donc accepter les images, comme vous le voyez, c'est pas facile. Là, mais là, on est plus les yeux. Nous sommes le soleil est atteint, tu ne peux même pas faire les choses convenablement. Donc c'est ça, mes amours. Haray ko teddugal e mooɗon. Seeɗa. Bien. Voilà l'image de monsieur, c'est lui qui est important. Donc, hino ɗo gorko on haa jooni. Jooni non ɓe nila mi soodu, ɓe mi soodu suddaare. Mi sooda dankuma on, on ɓuri wayru extérieur. Ko place gooto. Fii ko waalo taw waalo ɗo. Jooni si mi addi ɗum ɗo kadi jooni, honno waawetee waalo? Goɗɗo no waawi argol ƴetta ɗum non, accita mo ɗo kadi ƴetta ɗum non yaha. Yaada e mo ɗo. Goɗɗo no waawi waɗde non, ko ɓare sonne mo jooni suddaare nden. On faami? Deuxièmement kadi, e monsieur Amadou, notre partenaire de l'Australie. Ce matin, il m'a envoyé un montant de 1 million. Hari 500 000 on ko en continue traitement maɓɓe on, en partenaire ɓe wallito. Les autres 500 000, ko e yoɓu goɗɗo wondanoowo en e makko pour un mois. On veut une personne volontaire pour un mois, l'ONG va nous payer pour qu'il entretienne le monsieur là. Je vous prie humblement. Nous voulons une personne de bonne volonté. On va lui payer un montant de 500 000. Fii yo wondan men e oɗo un mois, hannde ara sen e famille. No waawi wonde hara na Guinéen, c'est un pays voisin. No waawi wonde hara ko Malien jo, Ivoirien jo. No waawi wonde ɗum. No waawi wonde sabu moƴƴere ko waɗanten kon o, pays men on heɓa sabu à travers les pays voisins. Ɓay si les Maliens voient ça aujourd'hui. Jogiti ɗum ɗo si oya addi, waɗana mo wayla ɗo. Wayla ɗon ko siri ni no kala nandi ko tufa ɗira ɗum. E mais ko lanɗan ko wattaake ton, jogirori aka. Ko lanɗan waɗe hara mo ñaam hara mo moƴƴi. Ani ñaamugol ngol lanɗan ni no ɓurani mo, ɓuri moƴƴude sukkara. Wona non Gloria watti. Eh? Ka tufay ko njuna mo e simple ya. O oy. Ani ɓey ɓe inno ka lapta mi yeɓutu Gloria ɓay mo dogude. Eh, awa en accay ɗon. Ɗum ɗo ɓen nola nde yere ka lapta. Mi anndaa non. Awa. Jaaraama nani. Albarka. Yo Allah yoɓu on. Donc, haray à votre honneur, si nous obtenons une famille qui peut vraiment nous aider, une personne qui va nous aider à s'occuper de lui, on va lui payer un montant de 500 000 euros. Ensuite, haray min heɓaali endroit ko min waɗa mo. L'hôpital n'a pas de place, la clinique n'a pas de place. Et malheureusement, nous n'avons pas trouvé un endroit où le mettre. Hakkille e ñande jonni naɓugol mo ka forêt to, waɗana mo ɗon pakkaaru men. Laisse-moi faire l'émission, pardon. Mi wata haalo, ha mi gayna, pardon. Voilà, donc, moi-même, je suis en train de réfléchir, voir qu'est-ce que je dois faire pour cet homme. Oui, donc c'est vraiment compliqué. Wallahi, ça devient très dur. Ça devient très dur. Mais moi, je connais que il y a même des gens qui ne veulent pas voir l'ONG aller de l'avant, qui font des comptes, alors qu'ils ne sont pas des comptes réels, qui viennent faire des commentaires pour nous décourager. Il y a des gens qui sont cachés quelque part, qui veulent être comme nous, qui n'ont pas eu la chance, qui veulent mettre des bâtons sur nous, devant nous. Nous le savons, mais nous, on prend Allah. Allah est plus chose que tout le monde. Je vois des gens qui font des photos des femmes pour dire que Mariam, tu as séparé Fatou et son mari. No yiide ɗum ɗon. Mais annde ko Allah moƴƴi. Personne ne peut faire quelque chose. Créez vos ONG. Faites comme nous sommes en train de faire. Arrêtez de chercher de mettre des bâtons devant nous. Sa waɗa ko goɗɗo waɗi kon, waɗu hara innaali ko ma bonna ko fiyan kadi yaa jam, ko Allah jaɓata ɗum. Faites ce que vous voulez, laissez-nous faire ce que nous voulons. D'accord? Menen meɗen weltanii Allah. Meɗen weltanii partenaire ɓe. Kala wonɗo ƴettude mbuuɗu jonna men, fii yo min jonna ɓe. J'ai même vu des gens qui ont dit que Fatou ɓeydita parcelle. Si Fatou ɓeydita parcelle, ko yimɓe njero darnan men. En tout cas, je vous avertis. Ka Fatou woni ɗon, ils ont dit que Fatou ko ma yalta. Si mbuuɗi makko ko besti kolla. Mi waawata le tuubugol hannde kadi ko mi bonna, parce que mi bonna gooto. Ɗum ɗon ko go'o. Deuxièmement, si ɓe yaltini ɓe ɗon, mi ƴettata engagement lootangol Fatou nokku goo, ɓay miɗo anndi ɓe mi jokkini problème Fatou. Ɓe waawi jokkugol problème o waɗa Fatou ko boni, fii yo yimɓe ko mi waɗi Fatou ko boni. On anndi ko ley Guinée jokka Fatou. Donc, ara ko ma Fatou o. Je vous avertis maintenant. La seule chose qu'il faut faire pour sauver Fatou, c'est de construire une maison pour Fatou. Fatou va rester là. Hara goɗɗo waata yaltinde Fatou. place de ce monsieur, ensemble, conjuguons le même verbe. On va sauver cet homme. Min mi darna suudu. Mais il y a les gens qui ont des maisons en amont. Ensemble, donnons-nous les mains. On va mettre cet homme-là quelque part. Aduna anndantaa ko en anndaa ko hombo ni. No waawi wonde hara leydi men ndi no waawi wonde sabu heɓora polgal sabu o tagaaɗo, parce que en anndaa ko pays honto o waɗi. En anndaa e walla woni musiɗɗo meɗen maapiiɗo, julɗo gonɗo ko laawol, tawata hino hattude. O yii. Ɓen anndi ko yimɓe buy no woodi ɗo hattude yimɓe e ballal, kono oɗo kam no hattude yimɓe e ballal. J'attire aussi l'attention. Je veux d'abord avoir une femme. Waawoowo men addande e entretenande men o. Je vous ai dit, l'ONG va payer un montant de 500 000 pour un mois. Si mi heɓi ko tankoo mo, ONG o yoɓay on tigi lewru ndu 500 000. 500 000. Haray ko teddungal men aussi. Wallitee men. On trouve la personne, on paye les 500 000, on tankana men mo lewru. Grand, tu vas me laisser finir l'émission là, on fait l'autre émission, mais tu expliques maintenant. Eh, lan daɗi ni ka naange, j'ai tellement mal. Approche-toi. Et puis lan ka yaasi kadi. Voilà, musidɓe, ko anndingol non, comme no yiɗo non ka en tête, nous avons deux cas qui sont très urgents. Le premier cas, c'est le monsieur là qu'il faut sauver d'abord. Le deuxième cas, c'est pour une maman qui est à Labé. Neeniraaɓe men goo iwɓe Jonfo e Labe ari ɓe waalaade ka laptaan. Yimɓe ɓe ɓay anndini en mojobere men nde assistance humanitaire d'urgence woni ko yewti ka laptaan ton. Yaani yummiraaɓe ɓen naɓi ɓe ka suudu ka neene men dogoraaɓe darnani men ɓen dogora. Haray ɓen ko ɓen eɓirtani men ɓe. Haray hannde talaata on, mojobere men nden ƴetti yummiraaɓe ɓen naɓi ɓe ka laptaan. Ɓen yummiraaɓe bunduduɓe ɗon ɓe yi'ataa few. Ɗum ɗo yewti yummiraaɓe ɓen. Yummiraaɓe ɓen yi'ataa, gite ɗen yi'ii non. Bimbi ɗo mojobere men nden naɓi ɓe ka laptaan. Itti ɓe taw ka laptaan ko ɓe wonno waalde ɗon ton de. Naɓi ɓe e suudu ɓe waali ɗon balɗe ko yaata nayi. Ko yaata ɗon nayi. Aray non. Hannde moodi kuttiteeɗo onon kadi. Ko yaata balɗe nayi. Aray ko onon ɓe alaa golle ɓe fof ko jaara. Enen émission. Aray hannde men naɓi ɓe ka laptaan. Haray men naɓi ɓe ka ophtalmologue ɓe Labe. Ɓe inni men, ɓe waawi opirude gite maɓɓe ɗen, ɓe yi'a. Wo jooni non, frais ji ɗin fof, ça va coûter les 2 600 000. Fii yo yummiraaɓe ɓe yi'ataa ɓen. Yo ɓe operu ɓe, yummiraaɓe ɓen hetta gite mum ɗen, ɓe yi'a. Annditee musiɓɓe, gooto pet partenaire jo men no waawi soofugol gite ɓen yummiraaɓe. Sa huntini, a operi goɗɗo o yii, wonno e memude yaa. Allah walli e laptaano on waawi operude ɓe yi'a. Sa yoɓi hannde 2 500 000 ɓen yummiraaɓe ɗon yii. Hay si mojobere amen ɗen innaali on albarka. Moƴƴere ko waɗanɗon ngon ɓen yummiraaɓe ɗon, haa ɓe yiiti gite maɓɓe ɗen. Ɓe yejitanta on ɗum aduna wala kara o ɓuttu ɓernde le tun, yoni duwa e barke musiɓɓe. C'est ça l'importance de l'ONG. Donc, si toutefois en opéri gite maɓɓe ɗen dans l'urgence, docteur ɓen holli ɓe waawa yiitugol gite maɓɓe ɗen, ɓe yi'a ɓe gite ɗen ɗino. Haray non représentant amen ni no ka laptaan. Himo wondi e yummiraaɓe ni ka ophtalmologie. Hara e waawi mo jentaade jooni en détail ji maɓɓe ɗen ka naange. On va voir. Abide, vas-y. Approche-toi. Maa nanetaake na? Si bien dit tout à l'heure, Mariam, c'est un peu ça, ka campé d'événement. Muraaɓe feƴƴino gila ka hiiɗen ɓe ka laptaani, ha tawi ka juulirde ɗon ɓe waalata. Elle a passé 2 semaines là-bas. Ko ɗon woni ko hiiɗen ɓe tigi tigi on, e hollude wonde en assistay ɓe, même si on n'avait pas les moyens, mais à travers les partenaires, eɗen ɓuri e tamƴinaade, haa taw ko pellet ɓe wallita ɓe, ɗum waawa newaade. Donc, hannde, pour un peu raccourcir, Haray hiɗen ka ophtalmologie, en arduno e maɓɓe ɗo, iwɗen e médecin ɓen, on a acheté le carnet, ils ont dilaté les yeux, c'est à travers ça, ɓe tawi gite ɗen ɗiɗi kala ko maa ɗe opéré si tawi ɗe yi'ay. Haray non ɓe wi'i en wonde manda pour opérer les yeux, il nous faut un montant de 2 600 000 francs guinéens. Haray on 2 600 000 francs guinéens ɓe holli opération on ko ɗo yaltata, les premiers médicaments pour les soins ko ɗo yaltata, ɓe jonneede kadi e lunette je e ɗe 2 600, examen ji ɗin kadi ko ɗo yaltata, tanki ɗin kadi ko ɗo fof ko ɗo yaltata e on 2 600. Si tawi ɗo ni on a l'argent disponible, au cas où si a maayi, haray urgence qui se présente, les moyens sont là, haray tigi tigi on, le plus rapidement que possible, wawa waɗande on intervention. Awa grand, grand, je me dis que no gasa ɗo e janngo, haray Allah waɗi kadi de plus partenaire jo wonana en sabu ko opéra ɓe yummiraaɓe ɗon. Ɗum ɗon j'ai confiance. Dani ko duwaɗen anndutugol, enen hiɗen wakkili, hiɗen yaltude ka naange e ka ley ndiyan. Sooven jamaaji ɗin. Wona ɓe yummiraaɓe, hiɓe waalde hari ka juulirde Labe e ngol ɓuuɓol. Ko ɓe yaltuɓe toroo ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Mojobere men nden ƴetti yummiraaɓe ɓen, naɓi ɓe ka suudu ko partenaire ɓe men ɓen darni kon Dogora. Neene Dogora wernii ɓe, ñamminii ɓe, ɓe lootike. Ɗum ɗon tun ko duwaa e barke, mon frère. Jooni kadi ɗen faalaa huntingol ɓe, c'est-à-dire ɓe yi'a gite maɓɓe ɗen. Onon hiɗen faalaa nden moƴƴere. Pendant que nous, nous voulons ce bonheur, il y a d'autres qui se focalisent pour dire non, arrêtez l'ONG, l'ONG ne doit pas travailler. Ɗum ɗon non, même certains responsables sont devant. Je te le dis maintenant aujourd'hui. No woodi wonɓe, hara ɓe yiide en, haray ɓe anndi moodi, ɗee ɗoo golle no wondi e nafoore, kono wakkiloɗen fii ta ɗee ɗoo golle yaaru yeeso. Parce que ko Lagine wonɗen. Kono hiɗen tangini yanta ko pellet. Toi, tu as abandonné ton boulot. Tu es à l'hôpital avec la maman. Moi, je suis à Mamou. J'anime l'émission. Je suis avec un malade mental ici, couché à terre. Grand, rassure-toi que d'ici demain, il se peut qu'un partenaire finance les 2 600 000 pour opérer la maman. Fii e wonu sabu neeniraaɓe meɗen ɓen hetta gite maɓɓe ɗen. C'est Allah qui va nous payer. Donc reste tranquille, continue les démarches à l'hôpital. Dis-leur d'inscrire la maman en attendant. Les partenaires vont se démerder pour payer les 2 600 000 pour l'opération de la maman. Fii yo ɓe waawu yiitugol gite maɓɓe ɗen. Si neene jowi ka flawa, ari Labe ɓe toraade, hiɓe waalaade ka laptaan, iwɓe jonfo. Hi? Musiɓɓe maɓɓe ɓen inni wernataa ɓe Labe. Enen en wernii ɓe, en ñamminii ɓe. Si e wonii sabu ɓe opéraama, ɓe hetti gite maɓɓe ɗen. Si ɓe innaali en albarka, Allah waɗay barke e men, Allah waɗa barke e partenaire ɓe men ɓen. Reste tranquille, grand. On va continuer le boulot. Vas-y, donc envoie-moi les premières images. Dis au médecin, ils peuvent les, à moins que si ɓe ɗi ko ma mbuɗɗin versé. D'ici le soir, lan anndi haray partenaire ɓe yoɓi 2 600 000 ɗin, fii yo neeniraaɓe meɗen ɓen opéré janngo, inchallah. D'accord, les premières images sont déjà parties. Très bien. Les utiliser en attendant. Inchallah, je vais les publier dès que je termine l'émission. Je vais les publier et je sais que les partenaires vont nous aider pour l'opération de notre néné. On va sauver la maman, on va la raccompagner après l'opération jusqu'à Dionfo. On va montrer aux Guinéens que nous n'avons pas une partie prise. Nous travaillons pour tous les Guinéens sans exception. Et ce que nous faisons, personne ne peut nous payer si c'est pas Allah. D'accord? Bonne journée, bonne suite à toi. Merci beaucoup. Min kadi ko teddugal ma miɗo ƴettude oo ɗoo. Ɓay mi heɓaali ko wona. Laptaano woo no heewi. Clinique on hospitalisata. Mi heɓaali ko mi na'a mo. Miɗo ƴettude mo ɗoo itta mo ka nayi, parce que partenaire ɓe ko maa mi sonna mo suddaare. E danki ɗuma on, danki place gooto, ɗum ko ittete to, ɗuma, guutu place gooto. Jooni sonna mo ɗum ɗon. Ndaaren, ndaaren nokku goo ko woni ko weddi. May waɗana mo ɗon hay si ko pakka on. Fii ko mo waalo, parce qu'on va pas le laisser ici. Les partenaires disent, Mariam, on sait que tu peux. Maintenant, ils savent que je peux. Ɓe anndi le mi mara suudu, on va le faire. Donc, bonne chance à toi là-bas, bonne chance à moi aussi. Allez, merci. Donc, musidɓe, allo, assalamu alaikum. Nala ton. Jam tun ko homɓe? Allô, allô, oui, ko homɓe? Ko homɓe? Bien, fii neniraaɓe meɗen ɓe Labe. Ah, vous prenez la totalité des frais ? Oui, merci madame. Votre nom, s'il vous plaît ? Ok, Sister Kadiatou. O gasi yore inde tun yo ɗo Europe ne. Merci madame. Belgique, d'accord, d'accord. Waouh, allez, ça fait plaisir, hein. Voilà un peu l'importance de cette organisation humanitaire. S'il y a des millions de personnes qui nous critiquent, s'il y a des personnes qui ne veulent pas voir l'ONG aller de l'avant, à votre honneur, on obtient une dame qui est partenaire à l'ONG, qui prend les frais totalement. Ɲammine mo kene ne. Qui prend les frais totalement pour la maman de Labé. Donc, elle nous envoie les 2 600 000 pour opérer notre néné de Labé. C'est ça aussi un peu l'importance de cette ONG. Vous voyez les choses, nous, c'est tic au tac. On ne se bouscule pas avec les gens. Nous ne sommes pas contre le bonheur des autres. Regardez. Regardez ça. Vas-y. D'accord. Ouais, si c'est là, hein, parce que image guide, c'est pas quelqu'un qui est professionnel qui prend, mais on va s'adapter au fait. Reste par là, s'il te plaît. Ɲa. Ɲa, ouais. Ɓe ɗaɓɓanee lan ɗa ndiyan. Si pa on tos kunku. Ade ɗon na mari. Qu'est-ce que vous faites là-bas ? Où ? Ici. Nous sommes avec un patient. Mais depuis quand il est là ? Nous, nous l'avons retrouvé ici, nous l'avons emmené à l'hôpital pour faire ses premiers soins. Ye, Allah hollan men ndi émission ji amen, président laamu ngu, laamu ngu, République. C'est-à-dire, je veux tellement que le président de la République, miɗo anndi le ɓadiiɓe laamu ngu no suivre des émissions ji amen. Au moins, si vous ne voulez pas nous aider, prenez nos vidéos, vous remettrez ça au président de la République. Lui-même, il viendra à Mamou pour nous chercher. J'ai confiance. Si le président voit nos activités là, lui-même, il va se déplacer de Conakry pour Mamou, pour nous aider à avoir les moyens nécessaires pour aider les uns les autres. Parce que ce que nous sommes en train de faire là, ça relève de l'État. Hein ? Ça relève de l'État. Soyons véridiques. C'est vrai que des fois, on se calme, nous faisons le boulot, hein, mais en toute sincérité, ça relève de l'État. Abede, je te le disais tout à l'heure. Woyo, ko no waɗi? Eh, oy, an wallane lan, mon grand. Je te disais, approche-toi ici. Min grand, je te le disais tout à l'heure. O waaloto. Ɓeeɗo kanko. Kono ko ɗe ɗo wattoto kadi. Ko ɗum ono cartonji no muusi. Ko ma sonne mo daɓɓuma guutum ku. Guutu on, na guutu foron foññe, ko guutu ɗum o. Kono si min soodi ɗum, mi waɗino kadi ɓe ƴettay. Ɓe wujjay de. Ɓe wujjay. Ɓe wujjay. Goɗɗo wona e surveillant. Ko ɗum min faala, ɗaɓɓane min goɗɗo wonɗo e makko, min yoɓay mo 500 000 lewru ndu. Usto. Kono fitta ɗum. Ina ɗon ndiyan na. E, ɓe sagataɓe taxi moto ɓe alaa ɗum ɗo. Ko goɗɗo e mon présentoto. Eh? Meɗen anndi ɓe gollude. Voilà. Ko min faala ko heɓanoowo men tan, ko dankanoowo men oo ɗoo. Si ko fii ñaametee makko, min jonnan ɓe, defana ɓe kadi ɓe ñaama. Ma min si mi defi ka suudu, mi addanay mo ko o ñaamata ko. Kono min yoɓay on ɗo dankotooɗo ko 500 000. Kono problème o ko on to wonde. Allo, Abede. Min, je te le disais tout à l'heure, min ko Allah no waɗi barke e men. Allah no waɗi barke e golle men ɗen. En maafoto ko hawri. Tout à l'heure, on explique le cas de la vieille de Labella. À ton honneur, notre sister Kadiatou de la Belgique là, nous donne les 2 600 000 pour opérer la maman. À ton honneur. Donc tu peux programmer tout ça là. Elle envoie tout de suite l'argent, je te transfère l'argent, on va faire l'opération de la maman. Si ɓen ɗon hiiti gite maɓɓe ɗen hannde ɗiɗi, hay si tawi eɗen en innaali albarka, Dieu va bénir la dame. D'accord? Donc à ton honneur, la solution est trouvée. Merci beaucoup. Continuons le boulot, c'est Allah qui va nous bénir grand. Awa min ko mi woni heɓaali solution taw Mamoun ɗo goy. Moi, j'ai pas trouvé solution pour ce monsieur de. Ah, mi heɓaali taw solution. Awa, merci grand. Bonne chance là-bas. Ah, bon, je t'enverrai l'argent tout à l'heure. Merci. Yes. Enlève, enlève ça, enlève la caméra. Kono na anndi ko non wasi ko wala ɓe goɗɗo ko wonda e makko. Eh, paki paki kono kamera. Paki ko ɗo ɗum ne. Yenane am. Ko hôpital on ɓe jaɓaali mo ƴettugol. Ɓeɗo ko wallugol men, ko ɓe woni men wallude gila men ƴetti. O na oɗo. Ko on gorko ɗon non o feƴƴayno woni ko o foɗɗi argol ga mi damiri mo ni. Ko ɓe woni men wallude fiyo sagara, ko ɓe looti o ñande ɓe ñande. Mi haalanima ko ɓaara ɓen ko wona o wawata wonde ɗo. Hokkore men ndiyan ɗon amma ɗum men ndiyan sachet. Ino ɗo yeeye men, yeeye men sachet. Andi mi ala si o ma ɗo kan. Nene bobo, yahi ka place an dala joni ɗon ndiyan e poore on ƴetta ɗum ɗon adda. Ndiyan e poore on? Poore rouge. A wayno mi. Wato ko fuɗɗi ñaamde. Ye, ko ñande o mo ɓe ɓen. Min e ɓaal, min faala ko wona. Wallahi. Ɓuri ka nange ɗo kono ko ɗum e watta. O waɗi o ɗum de. Kon. E Allah ko moƴƴo de. Je vous dis que les partenaires vont payer 500 000 au mois la personne qui va s'occuper de ce monsieur. Aidez-moi à trouver cette personne. Je vous prie humblement. Woni problème hay men heɓa taw ko won. Ay no lanni. Ɓeya imme ko dari ɗon kon tun. So walla men o jooɗo ɗo, walle men ma poti so ɗon seeɗa. Ko jogo, ko jogo ko mo nokki acci ko. O waawi koye waɗugol ɗon jooni, hay ɗum fof ɓay o waawata. Ñande ko waawi. Ɓe on o faala ka o wona, walla ko dankagol o. Jooni non, ko ɗum woni heɓaaki taw, a nanii ko woni kon ɗo jooni kadi. Si o heɓii dankotooɗo mo, lewru ndun o yoɓay mo 500 000. O heɓii dankotooɗo mo. O kadi neeɓii de. Parce que ñande o tawno o ka waali no, wallahi, tawi no. Ino ɗon ndiyan na? O addi ndiyan na? Ino ɗon ndiyan na ka foore? Aɓe o ɓen ɗo. E watana mo demo kene ka foore mo wona ɗon. Ay ɗon no ɓuuɓi, toon no ɓuuɓi par rapport e ngenaange ɗo. Ma fempa bugun, kon bugun fempa lekkoy ɗiɗi ni tatoy. Ko ɗum min. Ka foore. O hoggo ni, o wona nder ton ka. Ka foore ɗon kene. Jooni non ko kono ɗum ɓen ni o kadi anni yimɓe ɓe ɓay ɓe hulata woni Allah. Sina ɗum sona Amadou o moymi ɓen accita mo tranquille. Ɓe watta mo ɗo fus. Ay ɗo kadi ko wonno ɗo si. Ay yaade ɓe lanni e gonne wadde kon ɗo. Eh? Ko sécurité on, aɗa waɗan kay wonde wadde ɗo. Anndi, si en naɓi mo to. Hakke meɗen émission. Arrela ga. On jaara. Ino ndiyan na sedda. Kon wan, ay, O abbe lan, abbe ami gana ɗo taw. On ɗa wolde kon. Non, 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 les gars, meɗen émission. Je ne peux pas comprendre. Ando ñaami go. O ñaami moƴƴano. Wonti to seeɗa. Ta image gine. Ay non, o ñaami ko sini ɗi fof. Hannde ari mo wela. Mbiɗo acci hakke fof an émission. Majjugol mo ɗo, yaha ndaara ɗum on ɗum, ko wona toon, ko ana si aji fem. Femma ɗon, ko wa, après ara naɓa, naɓa. On kadi foore. est-ce que naa ko laamaa? E ɓe ƴa ɗum ɗon gasa ɓe salotaako ɗum. Ɓe salotaako ɗum. Ka forêt, terre rouge. Ka terre rouge, oui. Ɗon gooto memata. Ko nawnoɗaa ñande? Enen, sa yaha ɗon ko sakke, ko maaji ɗum ɗa. Ko maaji ɗum ɗon. Andi gooto alaa e ɗin ɗon quoi. Wattiti cuuɗi on ɗi patti ɗo ɗon. Labbal ngal ko no maaji ɗum ɗon. Cuuɗi kono telen patti ɗum. Kono ɓe jaɓata? Ko na ton, na ka FENADEF. Tamba sa dow ga. Ka cour, ka cour ndi won nan ni ka. Mais c'est Ton ko bureau woni. Pamata may. Mo haalude. Fottito. Les images, itti ɗum no grand. O fuɗɗi wowlude. Voilà. Ɗo ni se naɓi o jooni ɗon. E moƴƴini ɗum ɗon. E naɓi kun guutu, wallahi suddare ɓe. Ah, se naɓani guutu, naɓe ɗum. Guutu ñowa ɗum. Awa. Ah. Ɓe ƴette. Ɓe ƴette, taɓe ƴettu ka. Kala ƴettu. Haray mo wondi e Allah tan. Gooto ƴettata ɗum non. Mbeɗe men yaa men darta mon se. Kono ko hombo wata wonde takko makko kadi, parce que o ɓaɗa ɓen goɗɗo wonde takko makko. C'est là le problème. Ah. Ay, kanko to wata wonde. Si woni takko, bébé o wona takko. Grand. Ah, hey. Bébé. Hey. Hey. Mangeons. Mangeons. Faut manger, hein? C'est fini, hein? Hein? C'est bon? C'est bon? Ko ɗum o? Ndiyan. Alani. Hey. Potte to mbeya. Grand potte. Hey. Ni bola mini. Ga ilimi. Mo yiɗi mi. O jaɓata al. Eh, mo yiɗi mi. Voilà, c'est kadi woɓɓe no acci acce ɓe. Mo yiɗi mi. Hey. Eh, faut pas comprendre. Sele kadi woni woɓɓe no fuɗɗi suudara mo waawi wonde ka chantier ton kadi. Ɓe waawi wallugol len ka. C'est compliqué, hein? C'est pas facile. C'est compliqué. Hannde ma o ñaami o yari. O yettude Allah. O seedi de ñande ɗo. Ñande warno ne waali ɗo. Nden ñande na seedi yande, wallahi. Ayɓana men chantier fuɗɗaaka. Ino ko sa nani yimɓe ɓe no haala quoi. S'il te plaît. Ah, ɗum ɗon kay mo waawi wonde ɗo fii. Mo waawi wonde ɗon fii. Si tawi policier ɓe jaɓi. Voilà, ɓe jaɓata ɓe ara ɓe dégage ay ɓe gonnani ka. Quand même, ɗo kadi, ɗo kadi. Fuyɓe men, si ɓe memi gasa ko. Ɓe jaɓata, ɓe ittay. E maɓɓe. Eh, laari lagi de. Ye. Ni ɓuran ndiyam ɗo ka. O aɓɓe to. Aɓɓe. Ko ɗum seeɗa. Ɗon ka ɗon seeɗa. Ko gooto yurnoɗon de. Ko min faalaa ko yo wallu ɓe, est-ce que gooto yurnaaki ɗum? Kala marɗo musiɗɗo anten no mari place ko waawi men wernande on, mi yoɓay on tigi lewru ndu 500 mille. Hay so kono gasa ɗo e lewru, ko sala yiiti famille makko. O yii, kono ko arte mo woni en ɗo, ɗum ɗo solution. Solution pour ala. Ay kuri lewru ndu jonnela 500 mille. Ah? Lintu, to non. Ko ɗum ɗo non alaa yurmiri. Day, sinaa ɗum, ɗum ɗo hewta joddi. Si tare kadi woni woɓɓe no mari suudu luweteeɗi, ɓe waawi men haalango, ɓe ƴettana mo chambre gooto. Ko woni les gens ne veulent accepte ta. Ɓe jaɓata logugol. Lamanta. Hay tare no woodi chambre gooto ko ɓe luwi ɗa, ɓe mara ɗum sont vraiment prêts à payer. Ando ko ɗum. Tante yummo yaa nder ga. Haala ɓe ɗo, o ɗo yo wonde ɗa hay so place bo. Après o wona ɗo taw ha place ma heɓi o. Ɗumanoto o wona ɗo. Adda ɗo hay so ko e ka. Mo waawi wonde ɗo. Wattiima ɗi susetji ɗo, ko ɗum sooduɗen no jooni. E yaayide ɓe foore ndaare si ɓe jaɓay waɗe ɗum ɗon. Ɓe mamiɗa ɓe ka foore ɗa, ɓe si kala ɗum ndaare si ɓe jaɓay waɗe pakka on ka foore ka. O wona ɗum ɗo. O wona ɗo ko ndaara alaa ko danko. So harani yumɓe ɗon. Tante Touré. Harani yumɓe ɗon. Yimɓe no humpa. Ko ngal bonno ɗum ɗo yurnagol ɗo nan. Ok. Ah, ko goɗɗo waali. Gogo ɗum hay, ɗum ɗo hay, ɗum ɗo hay fani ɗum koy. Hay fani mo ɗo kaydi. Hay fii de ɗo ni 3 jours. Kese na oɗo. 3 jours, 4 jours on tawata on ɗo, hara o immike oɗo. Wallahi. Billahi, so heɓi tun oɗo ni, 2 jours ma 3 jours ko woni ɗo ni. A tawa yare o wala ɗo. Hara mo ñaamude ɗo ni. Ko woni ɗo 2 jours ma 3 jours on tawa mo jindude ga wallahi. Ko min non Allah nongoy, kono sen en naɓay mo to kadi. Ah, ko fedduna ɗo. En nayi mo ko buru ton. O yimo to jooni kadi o yalta, o lada o yaa nokku goo. Canɗi no heewi. Ay ka. Canɗi no heewi. Ɗum ɓe selayno mo ɗo, ɓay fow no sutii ɗo. Menen ɗo fof men ko ɗo ni base. Menen kay men ɗo. Toujours so ngari. Soya si ari jon ƴetten ndewtere naɓa. Soya, soya si ƴetti ɗo ɓe meekay mo. En andi si ko jemma. Soya ƴetti ɗo ɓe meekay mo. Parce que yii. Yo mi ƴettu poore ko ka. Ii, miɗen arde ɗon. O yappo a kooneeje ko mi mari kon ɗa ko o wujjiiɗe ko walla. Acce, acce. No liili nder ton. O ciɗi pilet. Eyi, jaa, ana wono ni men ɗo saɗɗitonoɗaa, on to wonda. Pilet yeri jonni mo ɗo. Kon ɗum ɗon, kon ɗum ni. O itte mbugo ɗen on, ittu ɗum ɗon to. Grand jonnani min on. I joddana men ɗo, ɓene yaali men ndaara. Ka hendu nun towni. Ah, waɗee ɗon kaajo. Kanko jeyi oɗo ka. Ko ndaari ko goɗɗo wonde wallinde goɗɗo mon kan. Ɗum ɗo, c'est pas commode. On va aller chercher, ma mi ndaarna ɓe ɗa. Ndaara se waɗa e pakka on to. Ɗon no ɓuuɓi, ɗo ko naange, no ɓuuɓi. Ɗo le kadi oto alaa to sako ina murta e tappa goɗɗo ɗo. Ay, ta gooto ari yurno ɗo. Gooto yurnotaako ɗo, yeeso. Gooto yurno, o heɓi ɗo place on koy. Ɗo naata ɓe ɗa. O waali ga. O selen kan ka waalo ley, ka yano hoore makko ɗum quoi. Awa, hendu ɗum kay sorana. Wala, hari hendu.